Cuba minda-minda. Bék na uroe nyoe, kadang-kadang na toke sabe-sabe itamong lam peujuangan. Ipeugah jih peujuangan, ipeugah jih bela nanggroe, padahai jih na tujuan droe. Meunoe keuh dikelabui nilai-nilai peujuangan geutanyoe. Maka lôn peugah bak ureuëng peujuang nyoe, meurunoe bacut politik propaganda. Maka haba-haba lôn nyoe mandum arti dan nilai daripada menghadang sistem propaganda penjajah dan sistem jaroe gaki penjajah nyang toke sabe-sabe nyang ka dimeungon ngon teungku, hai teungku-teungku ceurapée lah. Ada peue lôn kheun? Geujak pulo nan teungku padahai cit ceurapée. Awak payoh péng bak toke sabe kadang. Cuman apa? Nyoe takheun umum. Meunyoe nyang meurasa kan keunong. Nyang hana meurasa hana keunong kan? Soe nyang ka Tabuka minda-minda. Bék na uroe nyoe, kadang-kadang na toke sabe-sabe itamong lam peujuangan. Ipeugah jih peujuangan, ipeugah jih bela nanggroe, padahai jih na tujuan droe. Meunoe keuh dikelabui nilai-nilai peujuangan geutanyoe. Maka lôn peugah bak ureuëng peujuang nyoe, meurunoe bacut politik propaganda. Maka haba-haba lôn nyoe mandum arti dan nilai daripada menghadang sistem propaganda penjajah dan sistem jaroe gaki penjajah nyang toke sabe-sabe nyang ka dimeungon ngon teungku, hai teungku-teungku ceurapée lah. Ada peue lôn kheun? Geujak pulo nan teungku padahai cit ceurapée. Awak payoh péng bak toke sabe kadang. Cuman apa? Nyoe takheun umum. Meunyoe nyang meurasa kan keunong. Nyang hana meurasa hana keunong kan? Soe nyang ka tapi ureuëng hana peureulée, dia ureuëng paih tabuka mandum. Pakon uroe nyoe memang ka meureda bacut karena situasi ekonomi sipa-i ka krisis karena ureuëng Aceh hana péng. Barokon. Glem teubatu ipiep aneuk muda kan? Nyan tujuan jih dimeukoh saboh generasi teumpat nyang bék lé taprang Jawa nyan, nyan sidum paléh. Sedangkan lamiet jih nyang digaji nyan hanya sebatas ibi eumpeuen saja rumoh baru. Moto mewah saboh, tapi untuk dipeugét saboh proyek supaya jeuet dibangun generasi laén, supaya jeuet dimudép, jeuet nyoe, jeuet jih nyan hai tem pih. Walaupun lamiet jih pih hana piaya di Jawa penjajah nyan. Pakon? Karena untuk ujong-ujong jih, jeuet dibloe budé dilawan jih. Makanya mandum ketua partai lokal, partai nasional nyan pasti udép jih seubeutôi jih. Untuk pih dimia peugét proyek rayeuk hana mungkin, karena ka dikontrol lé majikan jih. Nyoe contoh lôn bri. Sidroe lamiet atau pembantu rumah tangga, walaupun dibloe meuh na 30 manyam ka iduek rumoh ka 20 thon, tetapi jih hana mungkin jih jak ék moto leubeh lagi moto tanyoe kan, nyang ureuëng po rumoh. Nyoe paléng neupike. Ateueh na lamiet tetap lamiet. Tetap hana dipeucaya lé ureuëng po rumoh, hanya sebatas dipeucaya di dapu dan di wilayah gosok bajée, dapu dan WC. Nyan keuh nyan model lamiet-lamiet nyang ipeulara lé. Nyoe keu lôn cit lagée leumo uroe meugang, lagée kheun wali. Dibi eumpeuen lé, bi eumpeuen paih ka trok uroe meugang isi. Nyan ka lheueh keujadian kan? Ha, ban meulanggar isi laju. Jadi poin jih nyang droeneuh cerita hadis bunoe, nyoe ka lheueh lôn cerita. Ijih taeu situasi. Tapi meunyoe situasi Aceh nyan, tang hana mungkin jeuet tangui nyang geupeugah lé Nabi bunoe, nyang hadis bunoe. Karena di Aceh keujadian jih antara bangsa murka nyang hana dimeutuhan ngon Tuhan Allah, walaupun dipeubloe agama tetapi jih buet meurampok, jak poh bangsa Aceh, jak rupah nanggroe geutanyoe, jak poh geutanyoe, igantoe akidah geutanyoe. Meunan ilée, tetap seumangat laju seukama. Oke, terima kasih, Teungku. Walaupun neupeugah lé droeneuh pih kon sidroe Teungku, ilôn teutap ateueh mantong ana abdun man allamani harfan. Ilôn adalah sidroe lamiet. Nyang lôn peulamiet droe keubagi kepada ureuëng-ureuëng nyang meusifeuet gurée. Walaupun nyan pencerahan nyan saboh huruf, nyan ka lôn anggap gurée. Leubeh dan kureueng pih lôn lakée teurimong geunaséh nibak droeneuh. Berarti hadis nyan memang untuk situasi seulama nyoe dan hingga saat nyoe, berarti hanjeuet tapakék. Nyan keusimpulan. Alhamdulillah, karena nyang meuwaham-waham barokon ka na penjelasan, ka lôn rumpok jawaban. Terima kasih Teungku Fadlun. Alhamdulillah, aku seumangat. Tapi lôn nyoe gurée bangai ju na anggap. Lôn hana carông lôn. Man, Don't like that, Teungku. Cut, silakan Cik Rom. Tuan Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang na lam nyoe, peue nyang na iyup rum. Nyoe saban-saban ka lheueh tadeungoe Teungku Agam Ataullah ka geubri kan ileumèe geutanyoe teuntang garéh peujuangan Aceh Merdeka. Tameulakèe bak Allah gobnyan beuseuhat sabe, beugleh até, beutrang mata, beusaban-saban geupike kiban cara nanggroe nyoe beuhasé tacok nyang ka lagèe geupeujuangkan di indatu-indatu tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Tameudoa ureueng nyan beujroh geuh ka lheueh geuseudeukah nyawöng geuh, pikeran, hareuta geuh dan laén-laén. Nyoe insya Allah tanyoe meuseu beusatu Teungku, insya Allah Aceh nyoe ka merdeka. Maka jih nyoe lôn peugah bak teungku-teungku bandum, mungken aduen-aduen lôn, ayah-ayah lôn, adék-adék lôn, nyoe kheueh nyang geupeugah lé teungku-teungku beureukan, pakon tanyoe bèk teusak teuh, nyoe kheueh harôh tajaga. Nyoe sabab lagèe lôn peugah meunoe ka mulai ka itamong lam pondok yayasan ataupun ngon tanyoe peugah pesantren, nyan ka itamong kiban cara itanyoe teutab ineuk peujeuet teuh keu lamiet awak blah deh laôt. Nyoe ka mulai tamong, kadang-kadang awaknyan beumacam cara irah ulèe aneuk geutanyoe, ibi haba mamèh, kadang-kadang taba bangunan, taba moto. Jadi nyoe bèk neubi até ureueng droeneuh Teungku meutuwah, neusadar, neuingat bahwa dumna ka keureubeuen teuh aneuk bansa teuh, tanyoe dak jeuet bèk lé tarasakan nyang ka lagèe uleukot-uleukot beureukan. Tameudoa bak bandum meusigom Aceh. Nyoe Aceh nyoe beumerdeka dak jeuet bèk ru darah meusiditèk pun, meuseu tanyoe na keukompakan dalam nanggroe teuh. Nah, maka jih sistem-sistem Pancasila nyan Teungku meutuwah, nyoe mulai malam nyoe ka jeuet neupinah aju watèe teutab ateueh garéh peujuangan Aceh Merdeka. Pakon teupeugah meunan, wali neu sabe geupeugah, nyan rumoh tanyoe, tanoh tanyoe, numpu ata tanyoe. Cuman tanyoe ka ipeugöt keu lamiet sagai, keu lamiet awak blah di laôt. Nyoe kheueh na bak tanggai 27 buleuen 11 singoh 2024 nyang keu inan ureueng tanyoe tabuktikan peue na meusaboh peue hana nyang keu inan. Maka jih nyan Teungku, kon keuwajéban droeneuh tanggai 27 buleuen 11 nyan adalah hak droeneuh. Nya, maka jih nyan hak neuh, kon keuwajéban, hak. Nah, jadi neutuléh ju Free Aceh Merdeka, neupeudiyô ju carông-carông ureueng droeneuh, nyoe tameudoa ka taboh sistem awak blah di laôt. Dan le-le that nyang laén nyang jeuet tapeubuet, tapeudeuh bak mata donya bahwa tanyoe awai lahé nanggroe geutanyoe ngon awak blah di laôt. Tanyoe leubeh awai lahé nanggroe teuh. Na bendera tanyoe leubeh awai bendera tanyoe ngon bendera awaknyan. Dan huköm pih tanyoe idong Teungku meutuwah beutôi-beutôi huköm Islam di nanggroe Aceh nyan. Maka jih nyoe sabe-sabe Teungku geupeugah bak rum nyoe, bak rum laén kadang-kadang untuk peureulèe keu keurusi neugabong ngon awak Jawa nyan teuseurah. Nyoe meuseu na ureueng-ureueng Teungku mandum neutamong lam rum nyoe mangat trang teupeugah teuntang seujarah Aceh Merdeka. Maka jih, noe keuh mantong nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Pulang geulantoe, istiqamah Aceh merdeka, merdeka, merdeka. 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 Gèt. Silakan Teungku Ujang, tambah meucue baroe. Jroh-jroh, Nabi Idin keulong jeulong bahwa saji. Peue nyang geupeugah lé Teungku Agam, nyan berarti bagi tanyoe masyarakat nyoe peue nyang peureulèe tapeubuet uroe nyoe. Dan Cik Roh pih sangat jroh that-that. Nyang peureulèe tapeubuet berarti bagi lôn pribadi uroe nyoe untuk kelangsungan tujuan geutanyoe dengan keteguhan hati geutanyoe bahwa saji tanyoe peureulèe silaturahmi, berhubungan satu sama lain dalam suatu ikatan untuk mengantisipasi segala hal-hal yang kemungkinan akan terjadi ke depan.